mi ha smesso di andare a chiudere a rosa andate a letto dai che è tardissimo bravo è felice che è la sua ruota vero? ciao amore ciao piccolini ciao ciao cibi ciao tupi ciao fratita mamma del freddo perché non è andata a casa vai a casa amore vai a casa amore ma che fai in giro ancora a quest'ora vai a casa andate a casa ciao buonanotte ciao andate a casa ciao Dania andate a casa ciao Dania andate a casa ciao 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 ciao